Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko min miñiraawo ma on frère o, ɗum ɓe wontiri ɗum Maroc wa. Grand, a wolino, a wolino, ko ɗum min a woli haa ronki quoi, tu vois, non, mais jama ma alama faamude, wallahi. Des fois, j'ai l'impression que je suis seul à te comprendre quoi. Wallahi. Ko ɓay tun, goɗɗo wata wontude yimɓe buy quoi. Sina no wonti wontane yimɓe buy quoi, wa sifa an quoi, ɓe faamete tinna tinna. Wallahi. Ɓe fuɗɗa wonande Alhaji Sellu yo ɓe artu. Hay so tawi tun ko ɓeyngu maɓɓe ko wawi no convaincre ɓe fii no ɓe artira. Mais mi anndaa tun ɗum Alhaji Sellu joɗɗini ɓe hannde kadi étranger quoi, wallahi. Hay no ɓe artino ɗum ɗo lannino few. Ɗum ɗo ara lannino quoi. Mais a wolani ɓe haa ɓe ronki. Anndi neɗɗo so woni fenoowo, o wolta deux fois, ma trois fois a hawrotira. Ah, ko soit a wola une fois a hawrotira ma deux fois. Mais o wolata 10 fois, 20 fois, 40 fois, 50 fois, haa 100 fois, hara ma hawrotirde. On neɗɗo fenoowo, on heɓaaki taw kadina ɗo. Mi anndi vidéo ji ma ɗi fuɗɗaari haalde 2021. Tu vois non? Nder 100% on, ɗon hay nde 99% on fof, c'est réalité quoi, ko goonga wonɗa haalde. Wallahi. Ko goonga, mais jama on, ɓe alama faamude quoi. Ɓe arde non ndaarde directement on, yimɓe ɓe arde ndaara directement on, itto wula, tu vois non? Jooni samedi dimanche woni wasi tawi ko weekend quoi, yo wasi tawi, c'est-à-dire, jooni samedi dimanche ka page ji ma, ko comme si yimɓe ɓe yaha woni e nder boîte de nuit quoi, tu vois non? Ɓe préparanno quoi, hannde e yaha e sortie goy, boîte de nuit, hannde e yaha e place Lammanji goy, hannde e yaha e 13B goy, hannde e yaha e Muna goy, ma ɗum hannde e yaha e taka, ɗon no Takonko ma ɗo e ɗo e ɗo. C'est-à-dire min ko ɗum ɗon mi yii quoi, tu vois non? Ko ɗum ɗon mi yii e jama on. Jama no arde ka vidéo, ka page ma ɗo ndaarugol. Ko itta ko hula. Fii kala wolani yimɓe ɓen na itta ko ittugo hula addu ma ɗon. Mais yimɓe ɓen ɓe faamaali quoi. Yimɓe ɓen ko itta ko hula woni ɗon. Si 1 million de personnes, si 1 million, 1000 vues ndaari ma ɗon. Faama ɓe yewtere ma nden. Wonɓe ɓe faamude yewtere ma nden. Ɓe feƴƴata plus de 100 personnes. Helkiiɓe ɓen fof ko argo itto hula ɗon. Helkiiɓe ɓen fof ko argo ndaara mbaadi ma, ndaara yeeso ma. E torano labagoy, e torano jannude koy, e torano horigoy. Woɓɓe ara ndaara mon, ndaara conci ma ko wattiɗa kon. Woɓɓe ara, si woɓɓe si ari ko innugol ma ampoule no sonjude ɓe, ma ɗum ɗo no sonjude ɓe, ma ɗum ɗo no waɗde ɓe. Tu vois non? Yimɓe ɓen alaa faamude yewtere ma nden, wallahi. C'est dommage non quoi, ɓe fuɗɗa wolande yimɓe ɓen, hay jooni ɓe faamaali, ko ɗum woni 5 ans ni, ma 4 ans ni, ɓe fuɗɗa yimɓe ɓen wolande ɓe ɓen, hay jooni ɓe faamaali, wallahi. Et c'est tellement triste quoi, a wolino a ronki, a wolani ɗo a yimɓe ɓen, a perdi leydi ma wondi en ville, e sabu o combat. Waaw, c'est bien sûr. Min nayi, d'un côté, wonaa perdu non. Tu vois non, ɓay lan anndi Subhaanahu wa Taala no maran ma ko ɓuri ɗum non. Ɓay tun ko fii Alla waɗirɗa, Subhaanahu wa Taala lan anndi no maran ma ko ɓuri ɗum non. Tu vois, e côté an o min nayi naa perdu non. A wonani yimɓe ɓen ɗo, o karay kumpotirɗa e fawi ma on, hay fawi ma on, hay ɓeyngu ma mo jombuɗa on, fayda ɓiɓɓe ma ɓen ɓe wonduɗa ɓen États-Unis ton. Fayda a ƴettana ɓe tan moƴƴa quoi, tu vois non. Parce que samedi, dimanche, ko ɗin non woni weekend ji ɗin. E nder ɗe weekend ji ɗon, ko ɗin non duwanoɗaa no naɓude fawi ma on, plage ma ɗum yaltina ɓe ɗo, naɓa ɓe jardin ji, tu vois non, siga no yimɓe ɓen fof waɗirta non quoi. Mais an on ɗin jour ji ɗon ɗiɗi, a yeɗa jooɗiɗa yewtude, a yewta e ɗo ko yahata 2 heures du temps. Wonde ha 3 heures, wano ni wonɗa non waɗirde, yewta vidéo ɗo ko yahata 1 heure 30. Après waɗa kadi vidéo go en français. Wano wa 1 heure kadi 20, ɗum na 3 heures non, 3 heures du temps, ɗa jooɗiɗa yewtude yimɓe. Wonaa mo kala waawi ɗum de. Wonaa mo kala waawi jooɗagol 3 heures de temps e nder chambre mum gootum. Wala ko yahata 2 heures, hara ko kañum tun. Wonaa mo ɓe waawi ɗum. Mais yimɓe ɓen fof alaa faamude ɗum ɗo quoi, wallahi. Alhaji Sellu kam, a wonanino ɓe ɗo haa ɓe ronki quoi. Mi anndaa tun woni woni ko hoore maɓɓe. Ɓe yawiti haala ma kan quoi. UFDG, so tawi ɓe jaɓude no haala ma kan, hara no lannino sa. Hayno Ousmane Gawal accitino ɓe soblugol, mais ɓe hollude mettere fii quoi, tu vois non. E ndaarde ma, ɓe alaa ndaarde yewtere ma nden. Wallahi. Et puis, je suis tellement triste quoi. Fii Maroc on ga, min si ɗa mari correspondant Maroc ga, min ɗa wawi lan anndinde quoi. Tu vois non, moi, je suis prêt. Tawi tun ɗa mari correspondant ga, ɗa wawi lan jonde on correspondant non. Fii yaltugol ngol, on tigi, je suis prêt, wallahi. Je suis prêt quoi, frère. Haray ko ɗum non marno ma ko mi haalana yimɓe ɓen quoi, ka fii ka derol ma. Sa ƴettike audio on, ɗo ay mo fijinde, yimɓe ɓen kay nana. Yimɓe ɓen ɓe alaa ma faamude, ɓe duwaa ma non faamude, parce que Alla ko waɗani ɓe hakkil. Ko fii si goɗɗo yewtii ɓe, yo ɓe tasko quoi, ɓe ƴetta ko ɓuri kon e moƴƴude. Mais yimɓe ɓen ɓe alaa taskaade quoi, ɓe alaa taskaade yewtere ma nden. Wallahi. Des fois, je suis tellement triste pour toi quoi, wallahi. A wolino haa a ronki. A wolino haa fayda a yaari e sengo. Hakkunde Alla, mais jama alaa ma faamude fes. Vraiment, frérot. C'est-à-dire, si min ni miɗo anndi ko a honto mi yiɗu ma. Mi wata quoi, ko Subhaanahu wa Taala tun anndi. Des fois, mais mi maray ɗon quoi, ɓay kanko mo anndi, mi maray ɗon. Kanko annduɗo on, mo anndi quoi, mi maray ɗon min kadi ko anndi ɗon. Mais on tigi no yiɗi ma fii Allah e fii Nelaaɗo quoi, wallahi. La yiɗi ma ko tawi kon ka neɗɗo wolo ko ka neɗɗo, tu es quelqu'un de humble quoi, tu vois non, tu aimes la vérité. Si fenaande nden foti, onon tigi de a fournitay nde quoi. Kamɓe ɓe anndaa hendagol ma ɗi information ji ɗo fof ko mbuuɗi ni. Parce que alaa hendoraade ɗi information ji ɗiɗi wonɗa saakitande jama on ɗo kadu. Anndaa ko jel wonɗa yoɓude yimɓe fii a hendo ɗi information ji ɗo. Ɗum noon tun yoninoɓe quoi. Mi Alaji Sellu kan, eɓe haɓɓito ko tuma heddi un mois o e élection ji ɗin ɓen no ɓe arta e ɗo. Watta e ɓaawo maɓɓe. Kamɓe anndi. Sinaa ɗum alaa no ɓe arti no neewi. Mi anndaa honɗum ɓe jooɗani étranger, wallahi. Sinaa ɗum, wanaa ɓe duwano ndaarde, ɓe duwano ndaarde yewtere maa nden, ko wonɗaa kon haalude, goonga ko wonɗaa kon e haalude. Ɓe ndaara ɗum non, ɓen ɗa, hara ɓe ndaaraali duuɓi maa, ɓe ndaaraali ma siɗa kaani, siɗa rawni, siɗa ɓawli, ɓe ndaara ko wonɗaa kon yewtude, ɓe ƴetta haqiiqa on, ɓe gollitira. Wala wassalam. Quel est le mot qui Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Nous sommes le samedi 27 juillet 2024. Il est présentement 21 heures passées de 5 minutes en temps universel. C'est la même heure en Sierra Leone où est décédé malheureusement un de nos compatriotes dans un accident. C'est un accident de chantier du côté du stade de Freetown. Nous allons y revenir tout à l'heure. C'est également la même, c'est plutôt une heure de plus du côté du Congo-Kinshasa, où était voulu un point de chute pour l'ancien ambassadeur de la France en Guinée, Monsieur Marc Van Bastier ou je ne sais comment. Mais malheureusement, les autorités congolaises n'ont pas voulu de lui et finalement, ça va être au Nigeria qu'il va aller. Nous allons également vous faire quelques révélations là-dessus. Qu'est-ce qui s'est passé pour que monsieur soit enlevé de la Guinée, proposé pour le Congo, mais refusé au Congo, ensuite amené au Nigeria. Pourquoi le Nigeria ? Nous allons en parler dans les directs à venir, Inch'Allah. C'est 2 heures de plus du côté de la France. Je parle évidemment par rapport au temps universel du côté de la France où se déroulent présentement les JO, les Jeux Olympiques de la France 2024 à Paris, plus précisément, où se jouent actuellement ces JO et où actuellement c'est la Mecque de toutes les nations du monde où sont en train de défiler des chefs d'État. Mais pour le cas de la Guinée et les pays en transition, au lieu que ce soit le chef de l'État qui vient représenter la Guinée, c'est un premier des ministres qui est là. Qu'est-ce qui s'est passé avant son arrivée ? Comment est-ce qu'il a été accueilli ? Et quel est l'agenda derrière sa venue ? Quelle est la tentative que le nouveau lobby du CNRD est en train de faire pour tenter de rallier la France au nouveau projet du CNRD ? Quelles sont les difficultés qu'ils sont en train de rencontrer ? Tout cela, vous allez l'avoir au cours de la semaine. Pas forcément aujourd'hui, encore moins demain en intégralité, mais vous allez avoir à compte-gouttes, à pas de charge, vous allez avoir la quintessence de tout ce qui est en train de se passer derrière les portes fermées, en coulisses, disons, quelles sont les démarches que le CNRD est en train de faire. Vous allez avoir tout cela en détail ici, et ça n'existe nulle part ailleurs qu'ici. Voilà. Au menu de ce soir, nous avons trois points et des divers. Le premier point, c'est durée des 24 mois convenus entre les putschistes et la communauté internationale, plus précisément la CEDEAO en l'occurrence. Question, quelle est la situation actuelle de cette entente et qu'est-ce que la junte projette de faire ? C'est la première question, c'est le premier thème. Deuxième point, parlant toujours de la communauté internationale, comment interpréter ces récentes sorties de hauts cadres de l'administration sur des chaînes internationales, à l'occurrence France 24, TV5 et RFI, et sur des chaînes internationales en marge des Jeux olympiques de Paris. Nous allons là aussi vous faire quelques révélations, des analyses et des synthèses sur ce qui est en train de se passer. Même si, comme j'ai dit, ce n'est pas aujourd'hui que nous allons aller en détail, mais nous allons tout de même vous faire quelques ébauches de ce qui est en train de se passer. Troisième point, c'est les divers comme à nos habitudes. Et là, nous allons parler du duel Trump-Harris, possiblement dans l'échéance présidentielle qui se fera au mois d'octobre prochain. Question, quel impact sur l'immigration ? Vous savez, vous êtes très nombreux à nous avoir interpellés par rapport à ce qui pourrait être la donne ou qu'est-ce qui pourrait arriver sur les immigrants qui ont bravé les difficultés de la route en passant par le Nicaragua pour se retrouver finalement aux États-Unis. L'éventualité ou le risque qu'un Trump vienne au pouvoir, quelles seraient les conséquences ? D'ailleurs, est-ce que cela est possible ? Vous nous avez interpellés, nous allons parler de cela dans les divers. Ensuite, deuxième point, toujours dans les divers, nous allons parler de la politique française. Question, quel lien avec l'économie française ? Vous savez, la politique française, la politique étrangère française, elle est discutable, elle est ambiguë. Qu'est-ce qui explique cela ? Est-ce qu'il n'y a pas un lien avec les intérêts du pays ? Lorsqu'on sait qu'un président français, en l'occurrence Nicolas Sarkozy, a dit que les États n'ont pas d'amitié, ils n'ont que des intérêts, est-ce que réellement ou en définitive, est-ce que ce ne sont pas justement ces intérêts qui sont en train de guider la France ? Si tel est le cas, alors quelle opportunité ces pays qui sont en difficulté devraient saisir lorsqu'on sait qu'actuellement la France a des difficultés, a un déficit et des dettes qui sont en train de monter crescendo ? Donc, quelle est la stratégie que ces pays-là, qui se plaignent parfois de cette politique ambiguë de la France, doivent adopter ? Toujours dans les divers, changements de documents administratifs en Guinée, en l'occurrence les documents liés aux engins roulants, permis de conduire, carte grise et plaque d'immatriculation. Pourquoi l'échéance de fin août ? Vous savez, récemment, il y a eu ça et nous allons le développer plus en détail demain. En tout cas, c'est ce que nous avons au menu de ce soir et vous allez être, voilà, quelqu'un, Sarsan Saliou Djigaya a dit que c'est plutôt Jacques Chirac qui l'a dit. Je pensais que c'était Nicolas Sarkozy. En tout cas, Nicolas Sarkozy, alors, est revenu là-dessus pour citer. En tout cas, c'est avec lui que j'ai entendu cela. Mais merci quand même pour cette précision. C'est ça le charme de cette émission qui se déroule les samedis et les dimanches à partir de 20h30, malgré les retards que nous accusons. Et les dimanches également, c'est la même chose. C'est un rendez-vous hebdomadaire que nous faisons, même s'il nous arrive parfois aussi de faire des lives selon la situation du moment, qu'on appelle les lives d'urgence en semaine. Voilà, c'est ça. Merci encore une fois. Et je rappelle que vous êtes en train de suivre la page Hakkil Faamu e Pinal. Et aujourd'hui, le slogan, c'est le réveil, parce que nous allons également essayer de tenter de réveiller ces consciences que les esprits obscurs essayent d'endormir ou bien d'obscurcir, ce qui ne peut pas être possible avec le cinquième pouvoir que sont les réseaux sociaux. Également, parlant de réseaux sociaux, nous émettons également sur la page Tola Tengela. Également, nous sommes aussi en rediffusion sur d'autres pages partenaires. Nous allons citer là les pages Kumpital et d'autres qui font le travail énorme et professionnel de relayer ce que nous faisons comme contenu. Merci à vous pour cette confiance sans cesse renouvelée et pour avoir pris de votre temps pour nous suivre. Nous allons balancer maintenant en langue pulaar parce que cette soirée d'aujourd'hui doit être exclusivement en pulaar. Pourquoi ? Parce que vous allez comprendre pourquoi, lorsque nous allons attaquer en profondeur, pourquoi nous avons choisi d'aligner tous ces points. Merci encore une fois à vous et gardez la position d'écoute. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo, on fof o weltanaama, on jarnaama, on kala innde muɗum e yettoore muɗum. Hannde ɗo kadi haray en fottiti kañum kadi e nde hirde meɗen ɗo yewtugol ko fewndi kon ka meɗen. Haray ɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kunto e toɓɓere meɗen aranere nden. En yewtay fii kon ko haldanoo kon hakkunde CNRD on e communauté internationale. Ɓe waaweten moftude ɗo noddiren CEDEAO, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Hiɗen anndi ka lannoode hitaande 2022, ɓe fottituno, ɓe yewti halda wondema ko lebbi 24 woni ko transition o waɗata e nder ɗin lebbi 24, ko yo taw référendum o waɗi, élection locale ji ɗi waɗi, kala ko innetee kon hara waɗaama lannoode hitaande 2024 nden, ko yo taw président jo keso nomaama. No ambassadeur jo États-Unis o wiirno non, hara le 1er janvier hiɗe waɗde welo welo tawgol ngol retour à l'ordre constitutionnel on waɗi. Hannde ɗo non ka fewndiɗen ɗo, alhaali on en fof hiɗen sutiimo ko honto wona. Lanndiɗen non, ko honɗum woni haray ko fewndi kon fewndo ɗo, e ko honɗum woni ko CNRD woni ko eɓɓi waɗugol ngol, tippude e nde tawnde hari haldanooma, yewtanooma ɗo. Si iwii ɗon toɓɓere meɗen ɗimmere nden, en yewtay toujours fii o communauté internationale mo tawata on haray hannde ɗo hino woodi ko tawata hikkiiɓe yeeso, ardiiɓe leydi, waɗaaɓe tawɓe hino hoolora, hino yaltude yaha ka chaîne ji international ji, ko ɗum woni ɗi radio ji e télévision ji, yaha waɗa ton yewtereeji ɗi tawata hino fewtina enen Guinéen ɓe ɓen, kono no fewtina kañum kadi communauté internationale on. Ɗum ɗo non ɓe waɗi ɗum honde tuma, ɓe waɗi ɗum fewndo ka tawata ɗo leyɗe ɗen fof fewndo ɗo e hoore winndere nden hino ari fottiti e ndi leydi Faransi e nder nde saare wi'eteende Paris ka foolotiro woni e waɗde. Ɓe innata Jeux Olympiques. Yaafe, haray ko ɗum woni ko CNRD woni ko engagé, ko ɗum woni ko CNRD woni e gollude e muɗum fewndo ɗo ni, fii ndaarugol no France waawata tawtirde ɓe. E ka tawata ɗon e yiiɗo lamɓe leyɗe ɗen fop ko kañum tigi yehi ko woni présenti ton, sina lamɓe leyɗe seeɗaaje ɗe tawata kanje on ŋakkino ka maɓɓe. Ino tawa e muɗum Lagine. Lagine non ko hombo woni ko hikkani e yeeso yawgol nooto e innde Lagine on? Ko premier des ministres on, taw ɗon ko kañum Bawuri. Ko honɗum woni taw ado seenagol makko ngol? Ko honɗum yewtanoo taw haa tawi ko kanko hikkotoo yeeso yaha? Fewndo tawno eɗen anndi leetere on ko Mamadi Doumbouya fewtinaamo tippude e leydi Lagine nden woni ko noddita nation guinéenne on. Kono o waawaali arde. Ko honɗum haɗi tawa ko kanko ari? Ado kadi kañum Monsieur Bawuri arde, ko honɗum wonnoo ko Bawuri waɗunoo taw? Est-ce que ko huluɗo, est-ce que ko deeƴuɗo woni ko ari hewti ka leydi Lagine, leydi France ɗon? Ɓay o ari hewti kañum kadi, ko honɗum woni ko ɓe woni e waɗude fewndo ɗo? Annditen non, ko Zagalo taw ati arde hewtana ɓe ka nder saare ɗon. Kanko kadi, o woni suuɗiiɗo, o woni on tawɗo on, himo ɗaɓɓiteede ka nder saare, duwaaɗo yiitidude e jamaa on, tawi kañum woni e suuɗaade jamaa on. Ko honɗum woni ko feƴƴi, e ko honɗum woni e feƴƴude, ko honɗum kadi woni ko suuti argol ngol? Haray ko ɗum woni ko yewteten ɗo, si Alla jaɓi, ka toɓɓere meɗen ɗimmere. Toɓɓere meɗen tammere nden ko kuntoy, piisiwoy, piisiwoy toɓɓe. E yewta e nder ɗum ɗon, ko tawata kon on fof on sutike ɗo, ko onon tigi d'ailleurs woni ko addani men message on ɗo, hollugol ngol Joe Biden jooni kanko o wi'i o firti yawgol ngol ka o wallini hondu makko no townunoo ndun. Fii ngoo foolotiro ɗoo, ko wi'eteeɗo Kamala Harris hannde kadi woni ka o toɗɗii. Jooni non, e Trump e kanko Kamala Harris, si tawi non ko kamɓe ɗiɗo yehi foolotiro ngol, ko honɗum taw waɗata? Ɓay haray toolay no woodunoo ko woodunoo goɗɗum. Ɓe tawɓe ɓen haray ɓe holli maapunde maɓɓe kulol, wota kanko Trump o aru ka laamu ɗoo. Woodi ɓen kañum kadi haray lanndiiɓe toola, ndaarii ka wowɗaa e ndaarude ɗon, yewtaa men ko honɗum haray tanƴiniɗaa si kanko Alla dandu Trump o arii ka laamu. Ko honɗum ɗum wonata ko battini amen menen tawɓe ɓen, men seppu, men naati ka leydi ɗoo, eɗen anndi non o fodi, o inni, so ƴettii laamu ngun, o natta yimɓe ka tawata gibi fuɗɗaa wi'eede États-Unis no nattude, hari gooto nattiraali non. Ɓee wonɓe tawde kañum kadi haray hannde ɗoo eno weltoraade ɗum yo waɗu, sikkugol maɓɓe haray si ɗum ɗoo waɗi, haray ɓee wonɓe arde ɗoo eno sonjude ɓe hannde ɗoo wi'eteeɓe ɓen ɓe Nicaragua ɓen, woɓɓe kañum kadi tawi no wayi wa si no weltori ɗum. Ngon suno e ngon welo welo ɗon, ko honɗum kadi marɗen ko yewteten ɓen jamaa tawɓe ɓen haray kamɓe ɓe weltori ɗum ɗon? Tawɓe ɓen kadi yii ɗum ɗon tawa ɗum no maapini ɓe, ko honɗum kadi yewteten ɓe fii yo fondo maɓɓe kamɓe kadi ɓe waalo? Haray ko ɗum woni ko yewteten ka kuntoy toɓɓe ɗoo aranun ɗum. Ɗimmun ɗum e koy kuntoy toɓɓe yewtay fii o politique française. Mo tawata on, hiɗen anndi ko ŋata wutta woni ko France waɗata. Ko bonki yaakeere politique maɓɓe on ka senngo jananiri wondi e mum. E jooni non, est-ce que si en ɓenndinii hakkil moƴƴa, en ndaari ko woni ɓe waɗude ɗum ɗoo, yarli ɗum ɗoo yuɓɓondira e ko tawata kon ka baŋŋe heɓugol, ka baŋŋe ngaluuji, ka tawata kon lanɗo maɓɓe goo innuno, wondema leyɗe ɗen ɗe alaa dey njaatigi. Ko jokki ko nafa on, ko nafa on kamɓe woni ko ɓe jokki. Si tawi non haray ko ko woni ɓe waɗinde ɗum ɗoo ko tippude e nafaaji goo ɗi tawata haray hiɓe joopi heɓugol kamɓe e lamɓe leyɗe ɗen. Si tawi haray ko ɗum ɗon, ko honɗum non enen kadi waaweten gollitirde ka tawata ɗon en anndi hannde ɗoo ngaluuji maɓɓe ɗin ɗuytike, sabandema piiji buy wonɗi e waɗude, ka tawata hannde ɗoo France tigi no ñawli. Ko honɗum non enen population guinéenne, ko loyru honɗum ko weli fii kon fii e yewto e haala kan ka fow nanata, ko loyru hondu jogitiɗen hannde ɗoo ndu tawata si en gollitirii ndu, en artiray France e kon ko tawata ɓe waɗay ko wi'uɗen kon, naa yo ɓe waɗu ko ɓe faalaa kon, sabu ko enen woni tigi tigi haanaaɓe wallindireede e muuɗum ɓen, naa ɗii banndiiji ɗoo. Toɓɓere tammere nden e nder koy kuntoy ɗon, en yewtay fii kon ko tawata en yi'ii ɗoo ɓee wonɓe e doginde otooje ka tawata haray ɓe waɗanaama happu. Innaa ko ñande 30 nduu lewru ut, ko ɗum woni wondu e daroyaade nden ɗoo. Ɓe wi'i ko nden ñande woni si feƴƴi nden ñande, kala mo ɓe fotti e mun ka hoore laawol no jogii ɗii permiiji boɗeeji ɗin, ɗi tawata na biométrique, maa o sanzaali plaque makko on, o waɗi ɗii plaqueji marɗi ɗin code QR on, maa ɗum tawa carte grise makko on hinaa carte grise biométrique, ɓe waɗanay mo alamaani, ɓe darna kadi otowal ngal, ko raɓɓiɗi kon, ɓe waɗana mo kon ko tawata haray sonjay mo ɗon, ko ɗum woni hannde kadi ɓen ɗon fof ɓe faalaaka ɓe yiide ka hoore laawi. Lanndal ngal nun ko honɗum waɗi si tawi ko tawnoo fuɗɗanooma yewteede gibi fin 2022, hannde ɗoo non ka 2024 ɗoo ɓe wi'ii hannde kadi non ɓe waɗii happu. Ko honɗum woni ko taskotoɗen, ko honɗum woni ko CNRD ñoññinodi e ɗum ɗoo, ko honɗum woni CNRD ko suuɗi ko tawata oo communiqué maɓɓe ɗoo non yaltintinay, e ko honɗum kamɓe kadi ɓen ɓe tawata ko e maɓɓe ɗum ɗoo wona e rewrineede, ko ɗum woni sofeerɓe ɓen, ko honɗum woni ko ɓe rondi, yalli ɓe jaɓii kaa ɓe salii, si ɓe jaɓii ko honɗum jaɓini ɓe, si ɓe salike kañum kadi ko honɗum ɓe eɓɓi non jooni dartoragol ɗum ɗoo, ko tawata enen jamaa on fof no haani ka annden wallitoroɗen. Mi torike on non haray saakite moƴƴa nde yewtere ɗoo, sabu o direct ɗoo hannde kadi, hannde ɗoo kadi o direct ɗoo o huɓɓay, hannde kadi o direct ɗoo, hannde kadi o direct o mi faala yon aro moƴƴa non, moƴƴa non, moƴƴa non hannde ɗoo, sabu hannde en tappay mbarba yaasa hannde ɗoo, hannde ɗoo, hannde ɗoo en naata e nder suntuure CNRD nden, hannde kadi non en yeƴay ɗoo moƴƴa non si Alla jaɓi. Kono no woodi kadi ɗi mi yewtata ɗoo ɗi welataa woɓɓe. Wooday ɗi mi yewtata ɗoo hannde, no anndirɗon non, mi waɗaa hannde boɗeeji ɗin. Kono miɗo ardi ɗoo hannde kadi e tawata si mi udditii ɗoo dunngere ñaaki miɗo jogii ɗoo, tawata si mi udditii nde ɗoo, woɓɓe weltotaako. Kono on tini mi suɓike hannde kadi ɗum ɗoo, ko ko mi woni e waɗde ɗoo, mi suɓike argol ngol e ɗii liveji yewta kon ko tawata welay woɓɓe, mettay woɓɓe. Mi haajaaka non e ko welata woɓɓe, mi haajaaka e ko mettata woɓɓe. Hannde kadi iwi ɗoo naɓi yeeso, ko mi haajaa e mun ko kon ko tawata kon yewtu tun no wiiraa non, fa dhakkir, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Anndintin, waajo. Sabu kon ko waajotoɗaa ɗon nafay gomɗinɓe ɓen. Ko ɗum wonɗen e waɗde ɗoo, en torike non Alla en fof en tawa e ɓen gomɗinɓe ɓe tawata ko wona yewteede ɗoo kon goo goo, mi torike Alla yo hawrindinan e sawaaba. Mi hewtina on sawaaba ɗon no ɓuri e feewirde. Si ɗum ɗoo no waɗi, haray yetten mo kanko Alla. Toroɗen mo kadi, si mi hawriti e sawaaba on, yo hawritu ɗum on, onon kadi e sawaaba. Nanon ko mi woni e yewtude kon, mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon kon. No mi wiiri non, si ɗum ɗoo waɗi non, haray waccen mo kanko Alla, ɓanten fii makko, haray sabu ko kanko waɗi mi hawriti. Si mi arno faljude, feggaade ma, fawñaade ma, faayude, annditee neɗɗo on o timma, haray lellitee, faljitee, wurtee, kala kon ko tawata kon haray hino haani waɗugol, ɓeyditon, no woniri non haray ko enen woni ko kafingol ɗerol ɗoo. Si naa ɗii ɗoo fof anndee seytaane ko kiikalaajo, ko ganndo, kono ko bonɗo. Ɓay non ɗii ɗoo fof so o ardiranaali on tigi kay ganndal makko, o ardiranay on tigi kay yanngagol makko e anndugol makko neɗɗo on, mo waawi arde o faljina mi ma o faljina on onon. Wona yewtere aaliinde, faamu bonɗo, maa ɗum wona yewtere feewnde, faamu bonɗo. Ɗum ɗoo non fof ko Alla tun waawi danndude ɗum ɗoo. Ko kanko tun waawi waɗude, mi yewta ɗoo, mi hawrita e sawaaba, mi adda ɗoo no ɓuri e feewirde, onon kadi naniron no ɓuri e feewirde. En torike mo kanko Alla yo newnu ɗum ɗoo, yo okkor en kutu, o yanñana en ɓerɗe ɗen e hakkille ɗen, o townana en faamu on, o waɗa tawa hara ko mi woni e yewde ɗoo kon, on naniray lan hakkil, hara mone on araali udda on noppi ɗin, maa udda on gite ɗen, ɗen gite wonɗe ka ɓerɗe ronkon lan nanude. En toriki Alla yo waɗu deeƴere e meɗen. Yo ittan en kala anndeeji ɗi marɗen, yo addan en kala kon ko tawata haray hino moƴƴani en aduna e laahara ko toriɗen mo kanko Alla. O wurtana en kon ko toriɗen ko tawata haray moƴƴanaa en, kanko e mo anndi ko ɓuri e moƴƴude kon, o addana en ɗum ɗon, ya rabbal alamina. Haray hiɗen fuɗɗaade ɗoo direct on, si tawi hito ngon no nanaade moƴƴa, mi fuɗɗora ɗoo taw udditirgol ndee jonnde ɗoo. suno. On suno mo tawata musiɓɓe meɗen wontirnooɓe Sierra Leone, maaketenooɓe Alla hinno, Moodi Sulaymana Ba Monoma. Moodi Sulaymana Ba Monoma ko ɓe mi wonnoo e janngidude e duɗal wi'eteengal Suudu Malal. Ngal duɗal ɗoo hino mari cuuɗi buy, ɗin cuuɗi ɗi tawata hara yimɓe ɓen ko e hoore winndere nden fow, mo kala hino wontiri senngo. No woodi Canada, no woodi France, no woodi Angleterre, hino woodi Allemagne, wano non, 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 hino woodi kañum kadi États-Unis, si naa mi faayu. Kono ko ɓuri raɓɓiɗude kon e Lagine tigi kadi hino nder ton, e on Suudu Malal wi'eteeɗo Suudu Malal Tubbu. Ko ɗon mi anndindiri e maɓɓe, on tawata ko hoɗo amen. Ko ɓee ɗoo hino janngude e ngal duɗal ɗoo ka tawata haa yontere wano hannde ɗoo nun, hari ɓe wondi e maɓɓe, ɓe ari ɓe janngi ka duɗal ton, ɓe ndarti binndi maɓɓe ɗin. Tawi ɓe Suuratul Kahfi, ngol cortewol ngol tawata, hiɗen anndi ko ngol wonnoɗen e waɗde firo muuɗum ɗoo, tawi ɗe yewtude fii o wi'eteeɗo Cheikh Khadir. Ɓee ɗoo non maaketenooɓe Alla hinno Moodi Sulaymana Monoma, tawi hiɓe deesidi kamɓe e hoore ko ɓe janngata ɓe fira kon kadi ka nder duɗal ɗon, ɓe geray kañum kadi ɓe hunjoo cortewol ngol, ɓe hunjoo iwi kala hannde kadi kala ko ɓe firi ɓe hunjoo. Ɓe ƴetti ɓe waɗi écouteur ka noppi maɓɓe, senngo Freetown on ɗon, ɓe deesidi ɓe yaade ka golle maɓɓe, ɓe ari ɓe rewi binnde o stadium wonɗo on ɗon, mo tawata fewndo ɗoo Chinois ɓen hino gollude e muuɗum. Retenee non o partie ɗoo fii Chinois ɓen, sabu on yewtoya fii Chinois ɓen jooni, si Alla jaɓi, si en memminoyi ɗoo ka divers ji fii ko woni e feƴƴude kon ɗoo Labe, hakkunde Labe e Maali on, maa ɗum ko woni e feƴƴude kon tigi e nder Leeluma on fii o moƴƴintingol ɗate. Donc, no mi wiiri non, haray artugol ka ɓee ɗoo, hiɗen anndi di'e moƴƴa saaƴii Lagine, di'e moƴƴa saaƴii ka sous-région ɗon, saaƴii kañum kadi Sarlon. O chantier ɗoo, stadium wonaaɗo golleede e muuɗum, mo tawata o darnanooma gibi 1979, si naa mi faayu 1977, en tout cas, o heɓii ɗoo duuɓi 45, e ko ɗum so 79, gibi 45, e golle hari waɗaali e makko tigi tigi on. Wonnooɓe gollude ɓen ton non, ɓe ɓanti ɗon maadi ndi tawata ɓe addi tun, ɓe yuumi jaka o aroyi himo waɗi ɗi écouteur ji ɗo, himo feƴƴude ɗon, maadi ndin unii e makko, o woni ka lajal makko huuɓi ɗon. Haray mi profita ɗoo, mi lanndoo kañum ɓeynguure nden Monoma fow e kala siɓɓe makko wonɓe Terlen Sarlon e wontirɓe senngo kañum kadi Lagine on ton, haray yo ɓe hinno, ɓe yarlo mo kanko ɗoo, ɓe yaafo mo kanko e wi'eteeɓe ɓen ɗoo, Moodi Sulaymana Monoma, en fof haray waɗanen ɓe ɗoo kadi du'a. En torike Alla yo Alla yawtan ɓe, yaafanoo ɓe, yaafuda ɓe e yaafaaɓe. Haray koko yurmi haa non tawgol ngol, ko ɓe sakkitori waɗugol ka duɗal ka ɓe janngi ɗon, ɓay ɓe ndarti, ko wi'ugol ngol haray yo Alla yawtan yaafano faataniiɓe en ɓen fow, faataniiɓe en ɓen fow, ɓe annduɗen e ɓe en annditaa adiiɓe haa sakkitiiɓe, tawi jaka janngo muuɗum kamɓe tigi haray ko wonaa ɓe waɗaneede du'a fii sabu faatagol maɓɓe ngol. Ɗum ɗoo fow haray taskoɗen moƴƴa annden neɗɗo on wonkii kin e mayde nden no ɓatondiri. Haa ko ko Alla on non kañum kadi daali ka nder deftere ton. E ɓurten non kañum kadi haray waajitaade ɗum ɗoo moƴƴa annden hiɗen ka hoore leydi ɗoo wata en nanngu monondiral ngol. Sabu si en monondiranii, hawnaaki ka tawata mo monaniɗen on yaha acca en, luttiden e ninse ɗen, maa enen moniiɗo on, Alla dandu yahen accide yimɓe ɓen kañum kadi eɗen ninse on suno. Haray no mi wiiri non, en nanii o audio mo tawata ko musiɗɗo meɗen wontirɗo senngo Maroc, woni ko waɗi mo wi'eteeɗo Ly. Mi wowlataa innde makko nden fow, kono himo ka nder live ɗoo, himo commentude ɗoo tigi, yiɗuɗo lan moƴƴa. Haray musiɗɗo frère o no wi'irta non, haray mi weltanike ma moƴƴa ɗii du'aaji ɗi waɗɗaa ɗoo e ndee yewtere labaande nde waɗɗaa ɗoo, nde tawata si buy faamiriino no faamirɗaa ɗoo nun, haray no naa ɗoo wonnoɗen. No wi'irɗaa non, mi wowli haa mi yehiriino senngo. Mi wowliino ɗoo hannde kadi haa hunnduko am woñinoke, mi yewtiino ɗoo haa wa'iino wa si ko mone yewtude kon alaa battinde hay seeɗa. Si luttuno ɗon tun nun haray ella alaa. E hoore ko ko mone yewtude ɗoo non, woodii haalaaji kañum kadi ƴawnaaɗi e hoore an ɗi tawata mi sakkitoroy ɗin ɗon. Haray ɗen fuɗɗorde ɗoo live on, du'anagol mo kanko ɗoo musiɗɗo meɗen on moƴƴa non, weltanoo mo ko tawi kon himo wakkili. Mo wakkili vraiment, en nanii yewtere nde o yewti ɗon, nde tawa woɓɓe goo si nanii nde, ɓe yedday ko wi'uɗon ko wondema si wuluure jentitike lan, ko wano terlen 100 woni lan e faamude. Faamee jamaa, argol heɗitoo toola hino lanndii hakkil moƴƴa, no lanndii kadi muñal, no lanndii kañum kadi deeƴere. No woɓɓe goo maakirnoo non, toola ɓay no woni e yewtirde non, hino wayi wa si ko wonɗo e jannude. A waawataa arde tun e nder séance gooto faamaa ko toola woni e yewtude kon. Go'o. Ɗimmel mun, si ɗa hawji sifa no tawirta non nokkeeli goo ko sama kala woni, a waawataa. Sabu no yewtirten ɗoo non, e yii ɗoo taw en heɓii ɗoo ni combien de minutes? 30 minutes, mo tawata ɗoo han jooni taw fus mi wowlaali ko woni kañum. Jooni non, tawɗo haray kañum wowtii no hawji. Ko woni wo ko yo hendo tinna o feƴƴa. 30 minutes ɗum ɗo ko ɗum ɗo ɓeynata tun ko mise en matière. Ko wonɗen e waɗde ɗo, en daɗɗay tun woni taw joɗnde nde wonɗen e waɗde ɗo. Donc haray miɗo torii on heɗoree lan moƴƴa hakkil. Hara on hawjaali. Hawjere nafataa neɗɗo. Wonee kadi ɓen ɓe tawata wata hawju tawgol ngol koy mi ara tun mi naata o wonɗo e naatude e nder diidere, mi ara tun puyan nder ton, mi loppina en fof, mi haɓɓitoo ɗum annete. Mi nanay ɓe inna ko moɗetee ɓowrinte. Ko moɗetee ɓowrinte. Faamee non ngal pular. No mi wiiri non, on nanii e ko onon tigi wonnoo ko interpellunoo lan weekend feƴƴunooɗo ɗo, ka tawata mi wowliino yontere o weekend feƴƴunooɗo ɗo, mi inni kandidaaɓe ɓen ɗiɗi ka élection ji, mi sikkaa ko ɓen ɗo yahoyta. Mi hiitii wondema hawnaaki yo kanko Joe Biden yo retiru candidature makko. Patatras, wonoy ɗon balɗe seeɗa tun ko ɗum waɗi. Ɓay waɗi, yimɓe addi message ji buy ɓe habbino d'ailleurs yo mi yewto fii mum yontere nde feƴƴunde ɗo. Mi yewtaali fii mum fii on ɗum. On tinii ɗi live ji ɗi wonɗon e yiide ɗo, improvisation hino e majji goy. Goɗɗum si waɗi à la dernière minute, himeɗen ara yewta fii mum gokkunni. Kono kala ko yi'oton mi yewtii ɗo, anndee ko ko ɓenndinaa, jooɗaa yewtaa fii mum, stratégie de communication on ndaaraa, huulaa ko honɗun tigi tigi ƴetteten si yewtii fii ɗum ɗo. Nden ñande hari ɓenndaa yo men yewtu, hari nden ñande kadi si yewtii ko ɗum woni ƴettugol yewtere nden cacaw, mi yiɗaa ƴettugol yewtere cacaw. E nden ñande kadi si mi waɗuno ɗum ko ɓeynayno mi ari miɗo townude mbalbe an ɗe wasi kon ko mi waɗi ɗon kon haray ko ko woni extraordinaire. Non, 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 naa ko woni extraordinaire. Mi hawritii ko goonga. Kono yarli kon ko mi yewti ɗon, mi lanndoroo on hakkil. Ɗum ɗo yaltitaano e kene wondema kanko Joe Biden. Annduɓe ɓen fof fewndo élection ji ɗin waɗayno ka o présentotono premier mandat makko on. Kon ɗum wonno ko o fodi. O wi'aano ko mandat gooto o faalano waɗude. O wowluno ɗum ko go'o. Ɗimmel muuɗum kañum kadi, en fof en yi'ii o ette ette mo woni e yaade e muuɗum. Mo tawata hay si awa e mo eɓɓunoo, hannde kadi hari ko maa o yiltoo. Awa mi yewta on ɗo, mi faalaa yo on heɗito moƴƴa. Sabu ko mi lannitoroyta hannde ɗo o direct ɗo kon, fii yo on faamu moƴƴa ko mi woni e suuɗude, ko mi faandii kon yewtugol. On jentoto moƴƴa ko ko moni en e suutande ɗo États-Unis. Saakitee moƴƴa nde yewtere, heɗitee nde moƴƴa gibi ɗo, ka mi woni e fuɗɗaade ɗo. Sabu ko jooni non yewtere nde woni e fuɗɗaade. Ko feƴƴi kon États-Unis, mi faala yen yiltito e o live mo mi waɗuno nde e ñande fii Cheikh Khadir. Mo tawata o min ni on symbolique ji ɗin. Ko honɗum woni symbolique ji ɗin? Ɗin ɗi yi'ataa, ɗi tawata hiɗi yaltintinan ma goɗɗum e kene, kono hara ko woni ley kon ko ɗum ɗon ɓuri mawnude idii ko yaltiti kon. E piide misal, miɗo ɓorni hannde o leppi ɗo tawowo ko leppi burkinabé, miɗo waɗi o kufune tawowo ɗo, couleur makko on, ko ɗum woni mbaadi makko ndin ko ɓale e dane. Ko honɗum waɗiri si tawi ko ɗi conci ɗo mi ɓorni? Ko honɗum kadi waɗi si tawi mbaadi couleur on ko dane e ɓale? Onon wonɓe e ndaarde lan ɗo ɓen, ɗiɗo piiji haray ɗi hittaa moƴƴa e mooɗon, on wattantaa ila e majji moƴƴa. Kono en matière de communication, ko ko innetee kon communication, hino jomondiri e mbaadi ndin, hino jomondiri e ko yewtaa kon, ɓe inna ɗum ɗo forme e fond. Arten non jooni e ka Biden non, arten non jooni e ko woni kon waɗude États-Unis. Mi holla on ɗo haa honto, wonande kala on wonnooɗo e taskaade no wawnoo yiide annda ɗum ɗo waɗay. Pourquoi? E Kamala Harris, min naa forcément ko kanko gañotoo. Mi wi'a ɗum. Fii honɗum? Fewndo 2016 ka Trump yaadunoo e kanko Hillary Clinton, hari Hillary Clinton hino ɓuri mo kanko Kamala Harris marde popularité. Fewno. Ko ɗum waɗi d'ailleurs, vote ko innetee vote populaire on, ko kamɓe démocrate ɓe ɓe woni ko gañi. Kono puisque États-Unis, système électoral maɓɓe on ko élection indirecte, e maanaa ko yaa suɓo goɗɗo mo tawoyta ko ɓen suɓaaɓe ɗon kadi suɓoyto yeeso, ka suɓoyagol ɓe ndaari contexte mondial on on tuma, ɓe tawi ɓe wonaali prêt ƴettugol debbo hikkina mo yeeso. Ɗum ko on tuma 2016. Aw ko ɗum ɗo non woni ko maapinimmi e kon ko tawata kon ko kanko ɓe suɓi. Kono ɗon anndi miɗo ɗuuɗi ka mi wi'ata ɗo min na sa yii pallardi ndin ka teela, Haray anndu ko honɗum woni ko naɓi ndi ton, parce que si tawi ngol bukkol ɗo eno jiɓaa on to wonata, kayri ndi anndi ko on to ngol bukkol wonoyta. Ko ɗum haɗi ndi ƴetta baraya, ko ɗum haɗi ndi waɗa jupon maa ndi waɗa kaftaani. O fellitee jamaa, démocrate ɓe ɓen, ko ko woni e waɗde ɗo hari ko ko ɓe prévoyi. Ko honɗum wonnoo ko ɓe prévoyno? Hiɓe anndi fewndo ka ɓe fewndi ɗo, ɓe mari difficulté ji gestion mo ɓe waɗi on. Entre autres, e yimɓe ɓen fof ɗo no wullude inna, gibi kanko Biden o ari, leydi Amérique ndin ndi satti, gibi o ari ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɗum wona e wowleede fewno ɗo. Kono jamaa on hino yeggiti piiji ndan. Aranun ɗum e majji, Trump fii yo innu États-Unis weli, ko hombo taw laamino si Trump immi ari laami? Ko démocrate ɓe ɓen, e ko inneteeɗo kañum kadi Barack Obama waɗi deux mandats. E nder ɗin deux mandats ji, o yahii go e gereeji. E nder ɗin deux mandats ji, o raɓike go yimɓe, ko tawata yimɓe alaa wolde fii mun hannde ɗo maa no néglige. E nder ɗin deux mandats ji, o waɗi kon ko innetee Obamacare. O tawno Américain ɓe ɓen hari alaa ɗum. Ko honɗum wonnoo non on Obamacare? Ko on système de santé mo tawata a citoyen jo jeyaaɗo e leydi, sa nawni, no woodi ka yahata, hara naa haa itta e jawle maa, sooda maa yoɓa coggu fii jawndagol maaɗa ngol. Américain ɓe ɓen, e wi'eede Amérique no mawni, no mari kaalisi, kamɓe hari ɓe alaa ɗum ɗo. Si a nawni, ko assurance maa mo tawata a yoɓay woni fii muuɗum on, maa jiifa maaɗa on wonɗa ƴettude yaha gollitiroya. Ɗii ɗoo fow, ko ɗii ɗoo kanko, o deux mandats makko mo o waɗi, o prépari ɗin mbuuɗi, o hebbini keesuuje maɓɓe ɗen jawdi, ko tawata ɓay non kanko Trump o ari, o gollitiri fii yo yimɓe ɓen innu leydi ndin ndi yombi. Mi faala moƴƴa en anndu o parti ɗoo. Parce que wonɓe e weltaade ɗoo nanga wi'ugol kamɓe Amérique satti si kanko Trump o arti hoyanay ɓe. C'est extrêmement important yo on anndu ko honɗum tawnoo fewndo makko kanko Trump hari Amérique no welnoo. Ko parce que démocrate ɓe ɓen hari ɓe waɗi deux mandats ka tawata jawdi hari no woodi ka innetee ko ndin ɗon gollitirte. En, ko duwa ɗon haanude faamudugol kon, onon wonɓe e wi'ude ɗoo hino hawjitani mo kanko Trump yo artu ka laamu. Go'o. Ɗimmel muuɗum kadi hii ko goonga. Saa'i makko kanko Biden ɗoo satti moƴƴa non, satti moƴƴa non, mbuuɗi ɗin majji. Kono piiji ɗiɗi ɗon haani annditugol. Go'o majji on tawo, ko ko tawata kon justement ko gestion catastrophique mo kanko Trump o waɗi on. Ka tawata hannde kadi o yalti tun e ƴettugol mbuuɗi saakitana jamaa on yo ɓe waɗu ko ɓe faalaa. Mbuuɗi yombi mo kala hendi, waɗa ko faalaa, o nangi wi'ugol kanko America First, o fermi kala ko wi'etee hannde kadi inneteno ko investissement iwroowo à l'étranger, o nangi atakindirgol kanko e Chine, o nangi atakindirgol kanko e Russie, en réalité o waɗaali hay huunde ko tawata politique américaine on heɓay doole senngo ka yaasi, o haɓɓiti kanko ko e nder États-Unis on doole heɓorta. Alors que non, le monde est devenu un village planétaire. Ko on mauvaise gestion makko mo o waɗi ɗon, mo tawata o waɗu barrage, o fermi ndiyan ɗan heewi nder ton, mais en réalité ka udditoyano ɗon hannde kadi tawi fus alaa nder ton. En d'autres termes, ko cercle fermé o waɗi États-Unis. Yimɓe ɓen sikki mbuuɗi buy ari, alors qu'en réalité ko ko woodunoo kon ko ɗum gollitiraa. Ko ɗum ɗoo non kanko Biden o ari o roni. Deux. Troisièmement, Biden ka arata ƴettata laamu ngun, hari nde nawnaare Covid nde ariino. Nde waɗiino ko nde watta kon, kono ko tawata kon sabu hari mbuuɗi hino sirkilide, yimɓe ɓe yi'aali inconvénient kon ko tawata ɗin mbuuɗi sirkili. Justement, les États n'ont pas d'amitié, ils n'ont que des intérêts. Kon ko ɓe ƴetti ɓe jonnuno on tuma yimɓe wonu ka cuuɗi muuɗum ñaama. Ko mbuuɗi contribuable on ƴettano ñawla jamaa on. Hannde kadi non ko honno ɗii ɗoo hettorta ko taxe ji hannde kadi appliquete e hoore jamaa on. Aw ko ɗin non taxe ji hannde kadi ɓe arɓe ɗoo démocrate ɓe ɓen ko ɗin woni ko ɓe artiri ton fii yo mbuuɗi hettito. Trois, ɗum ɗon kañum kadi ko yon haanu faamude wondema laaminooɗo wo laaminooɗo o période ɗoo ɗum ɗoo hari waɗay non. Fiitil hombo tigi de. Quatre et dernier on, ou cinq, situation mondiale on, géopolitique mondiale on mo tawata ko kanko Trump woni ko créé mo, à savoir jooɗagol ɗoo haa Russie ɓen heɓa doole, o ronki wattande yila e politique étrangère on, o géra ɗum ɗoo moƴƴa, ɗi conflit ji fof waɗi ɗoo hannde kadi kanko Poutine o heɓi no townira balbe makko ɗen, ko ɗum hannde ɗoo tallal lakke muɗum wonɗen e yaade e hoore monde on fof. Donc, en d'autres termes, onon wonɓe e kellude ɗoo argol Trump, wattani yila moƴƴa e ko ko wonɗon e hawjude kon ɗoo. On anndaa politique moƴƴa. So on anndino politique moƴƴa, on tawayno omo wonɗon kellande ɗoo, naa oo ɗoo do ittanta on sonja mooɗon on. Sonja mooɗon on ko fuɗɗiiɗo waɗugol gibi 2014. Na hay 2015. Gibi 2014, ka ngayka ka wonɗen e muuɗum hannde ɗoo nii ka monde, ko gibi on tuma ka fuɗɗi. Fewndo honɗum? Fewndo tawnoo Riisiiɓe ɓe yehi ɓe attaque Ukraine, ɓe ari ɓe hendike ka wi'etee ɗon Donbass. Ko gibi on tuma o crise mo wonɗen ɗoo. Donc ɗum woni duuɓi 10 hiɗen e nder ka ngayka ɗoo. Ɗum ɗoo waawataake ƴetteede waɗee e hoore makko kanko Biden tun. Non, non, non. Mi faala ɗum ɗoo moƴƴa ɓe tawata anndaa ɓen politique, ɓe tawata ɓen hino jooɗaa nder café woy nana ko wowletee ça et là. Mi faala yo on anndu d'ailleurs si kanko Trump o arii ɗoo, on ɓurtay ɓillaade sabu ko yimɓe waɗi nokkuure nokkuure. Si yimɓe ɗuuɗaa e nder nokkuure, goɗɗum waɗataa nder ɗon. Lannitoren yewtere nden senngo ɗon honɗum? Ɓee wonɓe e fewtude ɗoo hulɓina ɓee sukaaɓe seppuɓe naatiri ɗoo ka leydi. Naa ɓe sattini on aduna on, naa ɓe kadi jogii arsike mooɗon on. Yo nanngu wi'ugol ɗoo e ɗon hawji yo Trump aro fii yo raɗano on ɓee tawɓe hannde ɗoo arɓe. C'est vrai, woɓɓe maɓɓe arii ko woni e waɗde kon, hiɓe feƴƴintinde, woɓɓe maɓɓe ko woni e waɗde kon hino aali. Kono hannde ɗoo, si on alaa no walliron ɓee seppuɓe ari naati Nicaragua, wota on fallu ɓe. Wota on yelano ɓe kon ko tawata on yelantaako hoore mooɗon. On yeggitii duuɓi 100 ɓaawo ɗoo ko honno ardirnoɗon? On yeggitii tageede hari binndi yoori? On yeggitii ko Alla woni e sennditude ɗii arsikeeji ɗoo fow? E ke hari Alla waɗii ɓee ɗoo kadi ɓe aray ɓe yara ɗan ndiyan ɗan ɓe woni e yarde ɗoo, ɓe foofa nduu henndu ɗoo, ɓe ñaama o ñaametee ɗoo? Hiɗon tanƴinii ko ɓee ɗoo haɗi, par exemple, heɓon on loyer tawɗo ino hoyi? Ka hiɗon tanƴinii ko ɓee ɗoo waɗi hannde ɗoo taksiije mooɗon alaa uwude wonande wonɓe e waɗde taksi? Ka ɗon tanƴinii ko ɓee ɗoo waɗi storeji mon hannde ɗoo alaa yimɓe alaa guwindirde e muuɗum ɗoo? Non. Ɓee ɗoo fus ɓe bonnaa on. Ɓee ɗoo kadi no ardiri, no tawirnoo non, onon kadi duuɓi ɓaawo ɗoo non, ko nii onon kadi arnoɗon naatirɗon. Fewndo tawnoo dans les années 90, hari on tuma ko sifiya immo ara naatira Gabon, waɗa ɗon lebbi seeɗa, heɓa ɗon on visa mo tawata ko on visa wonoɗa arde hewtira États-Unis. On visa mo tawata on tuma si a arino a hewti, a lanndetanooki on tuma permis de conduire fii ya dogin otowal. On tuma kadi hiɗon annditi dégâtji ɗi wanno ɗon. Hiɗon annditi on tuma infractionji ɗi wanno ɗon. Hiɗon annditi ko bonnereeji jelu on tuma wanno ɗon. Woɓɓe e mooɗon hiɗon anndi ɗoo hannde no salanaa ɗoo kaydiiji, sabu ɗin bonnereeji ɗi waɗunoo ɗon on tuma. Hiɗon anndi piiji tuunuɗi jelu on tuma naatuno ɗon e mun, sabu on anndaa maa sabu hari ko ɗun ɗon jonnaynoo mbuuɗi on tuma. Awa mi torike on, si on wallataa ɓee arɓe ɗoo naatiri ɗoo kara han, wota on fallu ɓe. Yimɓe sikkuno ɗoo fewndo mi wonno e wi'ude wondema keeri ɗin fermete, keeri ɗin fermete, yimɓe sikkuno wondema toola ko gaño ɓe wonɓe arde de Nicaragua. Non, non, non. No woniri non meɗen ƴelliti e goɗɗi goo, meɗen anndi fewninooɗi, hay ko fii on hittintinna imoɗon aron naaton. Parce que avenir no habbii on ɗoo. Kono ko si on waawi anndude ko honno gollitirten on avenir. Ko si on waawi anndude sky has to be your limit. Yahon naaton ka lekkol janngon, fii janngo e janngo yo on waawu nafude onon kadi wonon lobby. E hino ɗoo ko sonji en ka leydi jananiri. Kaka tawata jamaa men on naati nangi dogugol ɓaawo mbuuɗi, dogaali ɓaawo ganndal. Hiɗon anndi communauté guinéen on ko haa honto hiɗen ɗuuɗi senngo États-Unis ɗoo. Mais lanndee lan en terme de poids électoral, ko njelo ɓe jogiɗen jannguɓe hannde ɗoo tawɓe hino ka Sénat. Ko njelo jogiɗen hannde ɗoo tawɓe hino foori moƴƴa hino ka senngo ka l'armée. Ko honɓe jogiɗen ɗoo, wano sifa si en ndaarii ɗoo nii, wano Belgique mo kanko Ceerno Muusaa ɗoo, ka tawata kon hannde ɗoo, kanko ko o députéjo. Ko njelo jogiɗen senngo États-Unis ka tawata innete, ko ɓee ɗoo atinoo arde maa ko ɓiɓɓe atinooɓe arɓe ɗoo ɓen hannde. Miɗo weltori haa o suka wi'eteeɗo Abdourahmane, mo tawata ɗoo kanko o heɓii kin hakkil lansagol e politique. Kono o wi'eteeɗo Abdourahmane, ko njelo wonmo e wallitaade hannde ɗoo? Hannde ɗoo, est-ce que hiɗen soutenir mo moƴƴa ka tawata, hay si ko corporation kañum transporteur ɓe ɓen tun, kañum inneteeɓe ɓen ɗoo hannde ɗoo ko ɓe chauffeur ɓe taxi. On waawi utilisude o yo wonan on hannde kadi en entonnoir électoral. Par exemple, hara sabu ko tawite kon, on fof hiɗo recensi, on fof ko membre ɓe parti. Est-ce que taw yimɓe ɓen hino recensi no vota? Est-ce que wonɓe États-Unis ɓen ɗoo hannde, particulièrement au État de New York, est-ce que réellement hiɗen organisi ka tawata, se ndaari wano ɓe Somalien ɓe ɗoo kamɓe? Ka tawata hannde ɗoo, sa yii ka nder police, woɓɓe aray no waɗi tiggaaje. Ma si a ndaari ka parlement hannde ɗoo ni, ɓe innay goɗɗo no waawi arde wowla ma juge jo tawoowo hino waawi ɓornaade ngen tiggaare daroo. Ko ɗum ɗo wiide waɗi ɗum. Ko ɓe Somalien ɓe, ko ɓe Éthiopien ɓe, ko ɓe Érythréen ɓe. Parce que kamɓe kala ka ɓe ari ɓe hewti, ɓe intégray nokkuure nden, ɓe naɓa fayɓe maɓɓe ɓen, ɓe jannga hara na fayɓe wonooɓe borjooɓe. Ko ɓee ɗoo hannde kadi wonoyta non ñannde goo en une voix électorale tawooɓe, si koye men votane, men yeetoto ma ko men faalaa kon, yaha kadi defandana men ɗum ɗon. Sa defandata ɗum ɗon, men ƴetta e poids électoral amen, men naɓa nokku goo. Ndaaree Lagine ɗoo ka tawata si élection ji hewti, ko saaku maaro ɓeynguure wona jonneede, ɓe ƴetta ɗen carte électeur je maɓɓe ɗon fof ɓe yaha ɓe votanoya goɗɗo. Kun saaku maaro kun tawata e nder lewru ko ɗuuɗi waray kun lanni pour une durée de mandat mo tawata ko 5 ans. Ko ɗum ɗum woni e nafude. Ko parce que han jooni en anndaali kon ɗum innetee kon voice, kon ɗum innetee kon vote. Mi faala non yen anndu, awa ɓee arɓe tawi on ɗoo. Si tawi onon on duɗɗinoke ka feƴƴi kon. Réparanee ɓee ɗoo, wurtanee ɓe. Holnon ɓe ɗin ɗi rewnoɗon e mun onon feggiɗon, ɗin ellaaji wannoɗon onon feggiɗon, wallitoɗon ɓe kamɓe hara ɓe waɗaali ɗum ɗoo. Ko ɗum ɗoo woni wallugol goɗɗo. Ko ɗum ɗoo woni wallugol hay hoore muuɗum. Parce que duuɓi capanɗe, capanɗe eɗen ari ñoƴƴondiri États-Unis ɗoo. Ko e ƴetta mbuuɗi ko henndi ɗe woyɗen naɓude Afrik ɗoo darno e cuuɗi, cuuɗi ɗi tawata ko fureeji meɗen addete haa ka binde naarugol ɗon, naatiroye ka berɗe naatata e ɗin cuuɗi. Ko honɗum ɗum nafi en? Ko honɗum woni tigi tigi ko inneten kon, enen kadi ko influence ɓee ɗoo ko communauté guinéenne, plus particulièrement Puuto woy koy? Ko honɗum ɗum ɗoo woni ka nafi en? Ɗon sikka hannde ɗoo ni, si tawno haray ɗen marno une grande influence, sifa no yirta ɗoo ni, wano o communauté ɓe ICM ɓe ɓen. Maire jo wonɗo on fewndo ɗoo ni New York ɗoo. Ko honto iwi? Origine makko on ina Haïti. Yahee Haïti yi'on no ɓe ɓilloyi, yi'e no ɓen tampiri, yi'on ko honɗum ɓe ɓari sonjaaji ton. Mais ɓiɓɓe maɓɓe ɓen ɓay arii ɓe jannuno ɓe, ɓe naadi ɓe ka lekkol, ɓe anndini ɓe, mi wonataa on mo jannga, an kadi wonaa on mo jannga. Min si mi ye'ii mi golli 12 heures, 14 heures de temps, ko fii an yaa yaw janngoya hara a wonoyaali o majjuɗo. Mo tawata e hoore ko woni maccuɗo kon kañum kadi, ko on mo tawata kañum kadi janngaali, jang on kadi gaali e makko. Wattanii la moƴƴa, musiɓɓe. Ko moni e yewde ɗoo, ko mi taƴay ɗoo jooni live on ɗoo, à 1 heure de temps, mi consacra anndingol en ɗoo politique américaine on. Mo tawata no mi wiiri en non, addugol makko ɗoo Kamala Harris ko piiwun tawno kun ko prévoyanoo kun. Fii on ɗun ka senngo symbolique ji, Kamala Harris ko procureur. Mo tawata ko on ɗun woni procureur nde ñande arɗe yewtude fii mun, ko on tawoowo, ko on woni ñaawoowo on, ko on tawata ko kanko woni tooñoowo on, daroo takko ñaawoowo on fii o bonnuɗo ɗoo yo jokke haa o yoɓa bonnere makko nden ka société. Ko ɗun woni procureur. E Pulaar wi'en polkileer on. Jooni non kanko Trump, hiɓe anndunoo dossier judiciaire hino hoore makko gibi taw ka lannoode mandat makko ka o salinoo ɗon reconnaissude élection ji ɗin. Donc, en réalité, suɓagol mo kanko ɗoo tigi o colistière jo ɗoo, hino jokkodiri ko tawata kanko Trump, gibi ka inneteno taw mo ɗaɓɓude laamu ngun, himo tuumiranoo tawgol ko o ɗaɓɓi kon jawle ɗen fof, haadi mo suuɗaade yoɓugol taxe ji goo. Procureur jo non ko jokkata, ko on tawɗo on hino fraudude, alaa yoɓude taxe ji ɗin, e on tawɗo himo mari bonnereeji ka tawata himo dooli yimɓe, e on tawɗo himo waɗi ɗin bonnereeji ka tawata himo tuumira, par exemple, barmingol yimɓe. Ko ɗun ɗoo woni golle procureur. Kanko non Trump, yaltugol makko ka laamu hino woodi ka o waɗunoo ka tawata gibi inna histoire maɓɓe kamɓe États-Unis, hay lanɗo waɗaali ɗun ɗon contestugol résultat ji. Si yehi non haa ɓe anndi ko on ɗoo woni vice-président, e wiino ka fuɗɗoode live an on wondema kanko Biden o foduno ko mandat gooto woni e waɗude, yimɓe ɓe yeggitay tun woni kon ko o fodunoo ɗon. Donc hino anndanoo so o waɗiino on mandat makko gooto, règle alaa innuɗo wondema ko vice-président on représentata président on en cas d'élection, kono hino wi'i en cas de vacance, si goɗɗo waɗi président on, ko vice-président on hannde kadi ƴettoyta ton. Mi anndina on non kanko Biden ɗoo, hari habbanooka hay e o mandat makko ɗoo yo waaw mo lannugol sabu nawnaare makko nden. So yiltitike moƴƴa, ɓay o laamoyke, o nangi ponngondirgol kanko e Putin. Putin ko wi'unoo hino souhaiti mo bonne chance senngo kay cellal makko, parce que hino anndanoo mo marno problème de santé ji. Ɗun ɗon naa wondema yimɓe ɓen anndaa. Hiɗon anndi ko ɓiɓɓe makko njelo maayi nawnaaje? Gooto. Ɗon anndi ko ɓiɓɓe makko njelo maayi e accident ji? Ɓiɓɓe makko ɗiɗo, mi sikki kaa ko taaniraawo makko e ɓiɗɗo makko e ɓeyngu makko goo. Ɗiɗo fof rewi o mawɗo. Donc, naa hannde o mawɗo fuɗɗi cippiro, naa hannde o mawɗo fuɗɗi waɗugol sifa ɗi gereeji. E mi yewta on hay si ko tawata mi alaa seedeeji e muuɗum, O débat mo yehi o waɗi ɗo, mo tawata mo waɗi faljereeji e muɗum, mi sikkaa ko ko hawriti. Mi sikkaa. Mi sikkaa. Mi sikki tun hari ɗum ɗo ko maa waɗiree nii. Fii honɗum? No mi wi'iri on non, républicain ɓe ɓen, ɓe fokkitan gere mo tawata e ɓe habbino argol piirida e gorko. Ɓe moƴƴini cawlun maɓɓe kun, ɓe waɗi ko waɗetee kon fow yahugol piirida e gorko. Ɓe arde non hannde kadi ɓe ara ɓe tawa piiridugol e debbo. Na ɗum ɗoo le ɓe préparerino o tan ɗoo fow mandat maɓɓe on fow ko ɓe habbino, ko wondema ko o gorko ɗaa yahata. Donc ɓe aɗaali plan B, maa hay si ɓe waɗi plan B, ɓe ɓuri concentrade wondema ko o mawɗo mo tawata hakkille muɗum ɗen oori, e kanko o taw ɗon hino anndi moƴƴa o mawɗo woni e yahde waɗoya piiro. O débat mo yi'uɗon waɗi ɗo, seedee ko mi woni on e wowlande kon, ko kamɓe démocrate ɓe ɓe lanndii yo o débat ɗo waɗe. Hiɗon sikka si ɓe eɓɓanaano goɗɗum, si ɓe waɗaano ngayka nder ton, e hoore ɓe anndi mawɗo on, ɓe lanndoto yo débat ɗo waɗe. Kono ko maa ɓe hiila, kañum républicain ɓe ɓen, ɓe naɓa ɓe on terrain mo tawata ɓe fof ɓe daroo ɓe kella, "Ee, ko duki kalaaro ɗo, ee, o jaga ɓee ɗo haaju maɓɓe on boni ko ɗo, non, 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 menen men gayni ngo cippiro ɗo." Koko eɓɓanaa. Koko waɗaa, e yii kadi hay déjà lapsus makko on ka o invitano ɗon ka wonno wowlude. Ndaaro e débat makko on ñande o yewtoyta. Ñande o woni expliquude ko honɗum waɗi haa o yalti. Ma ndaaroyon discours de nation mo waɗno, l'état de nation on. Discours de l'union kan, ko waɗunoo kon. Ndaaree on ɗon eɓɓindiron mo yo wonɗo yewde ɗaa mo tawata hunduko makko ino udditi. Stephen Joe, ça ne vous dit rien? Mi faala on tun yewtude jama, na townugol mbalmbe. Kono ka symbolique ji, ko yo wi'e États-Unis yimɓe ɗiɗo no yaade cippiro. On taw ɗon ko wonɗo e fraudude leydi ndin, on taw ɗon hino bonni bonnereeji ɗin fow. E on taw ɗon ngurndan makko ɗan fow ko jokkugol non ɓe bonnuɓe ɓen ɗo, nanga ɓe adda ɓe yeeso sariya on, gere sariya on rewne hoore maɓɓe. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo woni e yaade waɗugol piiro. Go'o, en terme de symbolique. Deuxièmement, en terme de symbolique, no wawno wonde hara oo ɗoo wonɗo e wiide ko procureur on, hara ko gorko, inne ko gorko e gorko woni e yaade waɗugol piiro. Ɓe suɓii oo debbo ɗoo, yo yahu fii yo taw woote rewɓe ɓen fop iwtira e ɓaawo oo ɗoo inna, mais yii oo ɗoo ɗi wowli ɗin fow e hoore ɓen rewɓe tawɓe ɓe alaa ɓiɓɓe. E hoore ko wowli kon fow e hoore ɓee tawɓe ko iwɓe ka jananiri. E hoore ko wowli ɗoo kon fow e hoore wi'ugol ngol o doolii hay rewɓe goo, o yoɓii hay debbo coggu mbalndi ndi tawata naa ndin ɗon tabiti. Oo ɗoo non debbo procureur jo ko oo ɗoo ɓuri wawde daraade ka waawi huulude ɗum, kanko anndi keku honto keku ŋatetee ƴiƴƴan yalta. O tappa non hannde kadi ɗoo o mawɗo ɗoo tappande nde tawata mi faaltaake wonde ka place makko. Ɗum ɗoo fow wonande annduɓe politique ɓen no waawi anndude ko ko eɓɓanaa. E yii ɗoo dernière mise en scène mo ɓe waɗi on ɗoo ka tawata Obama, mo tawata on hino annduno hino eɓɓanaa ko on ɗon, parce que haala wowlano ka innano Michelle Obama yo présente. Michelle inni, moodi muuɗum waɗii ko waɗata kon, o alaa taw fewndo ambition politique. Évidemment, parce que o wonaa influente e nder appareil étatique on. Kono, o debbo mo on ɗo yiide ɗo, tawi yeggitu kadi ko wona wiyeede ko une femme noire. Alors que Kamala Harris na noir jogoy. No woni non Obama kadi na noir jogoy. Ko d'origine noire. Mi faala ɗum ɗo yen faamu moƴƴa o précision ɗo. Kono puisque ko leƴƴi leƴƴi élection ji ɗin kañum kadi waɗiroyta, ko yo taw ɗo inneteeɓe ɓen fow ko d'origine asiatique, sengo ka neene makko on, ko yo taw ɓee ɗoo fow yi'ay ɗum ɗo on inna, "Ah, sengo ka neene makko, ko ɓiɗɗo amen nii." Sengo ka baaba makko kañum kadi kala iwruɓe ɓen ka jananiri ko wi'u ko oo ɗoo waawata waɗde politique hoɓɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si ɓe udditi dambuɗe ɗen, hoɓɓe naati haa heewi. Enen ɗon sikka ɓe Américain ɓe fewndo ni ɓe mari poids moƴƴa ka élection ji États-Unis. Américain ɓe inete ɓen ko de souche tigi tigi. Ɗon mari ɗon sikka ɓe mari poids moƴƴa. Leyɗe ɗen fop ko non kadi Allah waɗiri. Ko iwɓe ɓen ka woɗɗi, iwɓe ɓen ka jananiri, ɓe wi'eteeɓe ko hoɓɓe. Ko ɓee ɗoo Allah jonnata doole e hoore ɓen ɓe ɓe ari ɓe tawi ɗon ɓen ko ɓuri kon laamu ngun heɓo e maɓɓe. Annabi Muusaa no ɗoo ko anndintina en ɗum, Annabi Yuusufu no ɗoo ko anndintina en mum, e non, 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 gibi ka inna ka awwalu. Haa hewti hannde ɗoo. Ko mi faalaa wi'ude, mi jogaaki certitude wondema si ɗi élection ji yahaama ɗoo, Kamala Harris remportay. Mi jogaaki ɗum. Wota on interprète mal ko mi woni e yewde ko. Ko analyse politique mi woni e waɗde. Mo tawata miɗo waawi faljude, mo tawata miɗo waawi hawritude. Si mi faljii, ko faljande neɗɗo. Mi wowlaa, mi winndiri bic, ko la craie mi winndiri, naa hay crayon. Si mi faljii en montay. Si mi hawritii kadi, naa parce que mi jooɗino mi toɓɓi ramle haa mi yi'i. O we. Mi hotti kon ko mi hotti ɗon hawriti no mi hottorno non wondema o mawɗo ɗo rekilay. Jooni non miɗo waɗde ɗo kadi hottande. Nde tawata ko nden heɓunoo Ilali. Wiyano ko candidat, charge ɗi wiyaama liɓaama hoore makko, kanko hari naa o président, sakko wiyey mo mari immunité d'ancien président, ko tout simplement femme de président, et en même temps, mi sikki vice-présidente, sinaa mi faayo. Sifa wano non Kamara ɗo ni. Ko ɗum procureur o waɗi, o acci haa heddi élection ji ɗin, tawi heddike yontere, ɓe artiriti charge ji ɗin hoore makko. Ɗum ɗon perturbi mo fii yawgol ngol waɗoya élection ji ɗin. Hawnaaki ɗo. Parce que ko ɓe inni ɗo ɓe woopi mo kanko Trump, ƴetta lan. Woopegol Trump on ƴetta lan. Fii honɗum? Mise en scène on himo woni flagrante pour moi. Enquête ji no waɗeede fewndo ɗo taw ko honno tawiri sécurité président jo, ou ancien président jo, ou candidat jo élection, yo taw ɓe banalisay haa ka tawata hoore cuuɗi ɗin, wooday nden hoore suudu warñakere ka tawata ɓe postano ɗon agent jo sécurité, fii wota ko ko waɗi ɗo waɗu. Min miɗo tanƴini no woodunoo ko huulanoo nder ton, hiɓe anndunoo kadi ɗum ɗo waɗay. Seedee muuɗum on non, no mi wiiri non, o innaaɗo ɗo woopii mo, ko tawaaɗo e militanɓe maɓɓe, kamɓe républicain ɓe ɓen, tawɗo kañum kadi kaydiiri makko kadi yiitaama kadi senngo maɓɓe kamɓe démocrate ɓe ɓen, un élément de doute. Deuxièmement, ka o ari o waali ɗon, o huuri, o felli. O waawi hawrude e nowru ndun. Kono kanko waawaali glisude ɗon seeɗa haa tawata nde hoore hawrete e muuɗum. Ɗiɗi. Tammel muuɗum, kanko Trump, si tawii o anndaano ko ko eɓɓanaa. Parce que ɓay ko waɗi ɗon ko waɗi, ɓe wari mo kanko, ɓe waawaali kamɓe maîtrisude mo, o nange, toujours kañum ɓe attaquooɓe fow lamɓe ɓen. Jibi inna Abraham Lincoln, haa aroy makko ɗo kanko kadi Kennedy, waɗuɗo ko waɗata kon fow ɓe hendotaako mo, ɓe nanga mo, nden nangande nde tawata ɓe waaway mo landaade ko hombo nelu ma e ko honno ɗum ɗo waɗiri. Comme par hasard, ɓe fop ɓe eliminay ɓe ka ɓe woni ɗon. Pourquoi? Nayi, hiɗen anndi e yiino ñande goo ka sifa ɗum ɗo kadi waɗuno e meeting makko kanko Trump, ka yimɓe ƴetti on vidéo ɗon manipuli mo, faamini wo ko goɗɗo habbiri, ko ɗum ɗon o nani hannde kadi o ƴoowi, yimɓe ɓen fof ari jooɗi e hoore makko. On Trump ɗon hulɗo reedu wano non ko tawata o nanii tun goɗɗum ino waɗa ket fella nder ton, o yanii ka leydi. Ɗaa non kural ngal memi mo tigi nowru ndun ɗun. Kono ɓay ɓe immike, o anndaali taw hay e ko njelo waɗi ɗum ɗo fof, ko inni ɓeya woyt yo ɓe habbo, o towni junngo makko ngon ka dow, o towni hoore makko. Si tawi hara ko goonga, himo hoolino ɓe waɗuɓe ɗo, o anndaa wonɓe. Onon, si ko onon maa min, a waaway ƴettude on risque. Kural arii ngal frottiima hoore, nga tawata a pew o mema ma hoore nden. A nanii goɗɗum goo kadi fellii, a anndaa ko njelo waɗi ɗum ɗo. A ƴettay risque e jaɓugol towugol daroo ɗon tawa e hoore maa nde yaltita sakko towna junngo maaɗa ka dow. Yimɓe ɓe wattanaayi la moƴƴa e ɗii détail ji ɗo. Min ko mi wowli. Mi alaa e nokku ka mi waawata tippude e mum fii yo mi wi'u ko goonga. Kono ka hakkilan, je trouve que la mise en scène, elle est très légère. Mise en scène on no waɗirno, c'est très léger. Si yawoy non jooni haa vérifiyaama, tawoyaama, ko waɗirnoo ɗum ɗon ko fii yo popularité makko on ƴaw. Yimɓe ɗiɗo maayi, attaque ɗon, e o tawnoo ɗon no faalanoo soovude ɓeynguure muuɗum nden. Ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe maayi, tawi ko kanko hawnaaki yo taw charge ji waawa e hoore makko, hara ñande élection wiyete hara naa kanko wona yewteede fii muuɗum. Mi wowlu non goy, ko mi wowli ɗoo kon, tippa e nokku. Considéré ko taali fulul felere woni ko mi waɗani en ɗo. Miɗo darnde ɗo live on, mi artitan en e live goo mo tawata ko on ɗo non wonɗen e yewtude ko woni essentiel on fiyota live on juutu moƴƴa. Je récapitule encore une fois, ka woni e timmude ɗo 1 heure de temps. Arɓe ɓen États-Unis ɗo, taw wikko ɓe, wallitee ɓe, onon kadi arɓe ɓen ɗo, fawee e Alla anndi ton, Naafi ɓay innama ɗo kanko Trump o yahay woni élection, ɗum ɗo garantie si ni wondema so ari ka laamu ɗo, o aray de taw ka laamu, e so ari kañum kadi ka laamu, o waaway ɗum ɗo wonde sabu ka o nattiran. Golle e kon ko tawata ko ɗum ɗon haanuɗo wakkilaade e muɗum, concentre ɗon e ɗum ɗon, yahe lekkol, taw nanngu aaningol hoore moɗon, taw nanngu pooɗondirgol goɗɗo, wo taw yennodire goɗɗo, onon tawɓe ɓen kañum kadi ɓe ari tawi on ɗo, mo kala tawata on waawata wallitaade, wota on fallu on tigi. Anndi ton, États-Unis ko ari fotti, mo kala e arsike muɗum. Ɓe jogaaki arsike moɗon, ɓe alaa kalde on heɓon, sonja mo jogiɗon on ina kamɓe, onon kadi on jogaaki arsike maɓɓe, sonja mo ɓe woni e waɗde on ina onon. Mo kala e moɗon yo anndi to moodi ko Alla jogii, onon kadi non fawoɗon e hoore on non. Haray ko non marno ko mi yewtani ɗon, miɗo artude e live goo kañum kadi, inchallah.